ka hina I Peter Magolongodla. Ni vulavula leswi ni twi ku vava ngopfu ka leswi nga ni humelela namuntlha. A ni ka Munghana Lonene a ku performeni leyi a ku ri na show a Phalaborwa a Lulekani. Ni fike laha ka ha ri early loko va ni fonela va ni nyikile nkarhi wa 2:45 va ku ni ta performa hi wona. Ni fike laha nkarhi wa ha pfumela ivi ni ya vona va lava ni nga vona vona va lava ka fambisa program kwele ku va ta kota ku ni nghenisa exitejini 2:45 liya yo ze yi hindza ni nga nghenisiwangi ivi ni tlhe ni yima ni ku kumbexana swi ku ta baleka nhlanga yo huma ngati a ku humelelangi nchumu ni vuyisi sweswi na mina ni rhandza ngopfu swilo va ka Munghana Lonene va ni kholeli ngopfu kahle lava a va ri le Phalaborwa a ni ri va ka Munghana Lonene hinkwavo lava a va ri le Phalaborwa a va ni tsakisangi ni teka mali ya mina ni chela petrolo ni ya Phalaborwa loko a ni yo teka mali ya mina ni xava tisemende ni ba switina hi ku na na yindlu le kaya a swi ta swi hatswi ngopfu nkarhi lowu ni nga wu teka ni ya a Phalaborwa loko a ni yo ba switina a ni ta ni ri na switina swo tala ngopfu kahle va ka Munghana Lonene loko mahungu lama mo senda ze swi ya fika kwele ka vona ku Peter Magolongodla a nga tsakangi leswi va nga swi endla hi swona a va ni khomangi kahle straight inkomu.